Minasan konnichiwa, PJB no Riji desu. Kali ini kita akan melanjutkan ke sesi Chokai atau listening. Di Chokai N5 itu ada 4 jenis mondai. Nanti akan saya jelaskan satu persatu dan sambil kita praktek menjawabnya. Langsung saja kita mulai. Mondai 1 Oke, sambil langsung 問題1では mendengarkan はじ audionya め ya. に質問を聞いてください。 Untuk mondai pertama, それから話を聞いて問題用紙の1から4の中から一番いいものを一つ選んでください。 Oke, jadi ini mondai pertama ini nama jenis soalnya Tasku Based Comprehension. Task Based Comprehension. Jadi pemahaman berdasarkan tugas. Cara menjawabnya ini kita dengarkan dulu pertanyaannya. Seperti ini, mondai ichi dewa hajime ni shitsumo kite kudasai. Jadi kita dengarkan dulu yang jadi pertanyaan. Sore kara, setelah itu hanashi o kite, baru kita dengarkan percakapannya. Sambil melihat soalnya, telinga kita fokus untuk mencari jawabannya. Oke, langsung saja contohnya. では練習しましょう。 Jadi kalau Chokai itu mata kita fokus ke soalnya, ke jawab-jawabannya, dan telinga kita fokuskan ke 例 Chokainya. 女の人が男の人と話しています。女の人は男の人に何を出しますか？ Oke, itu yang jadi pertanyaannya. Onna no hito wa otoko no hito ni nani o dashimasu ka? Oke, apa yang akan diberikan atau dikeluarkan perempuan ke si laki-laki, otoko no hito? 温かいものを飲みませんか？ありがとうございます。コーヒー、温かい紅茶、あとお茶もありますけど。じゃあ、紅茶をお願いします。 Oke, kocha 砂 dan 糖や kopi. ミルクは入れますか？ Sisa 2 ini hai. jawabannya. 3 atau 4. Oke, tadi pakai sato 女 dan の miruku. 人は男の人に Berarti 何を kita 出しますか？ tandain nomor 3. Kalau udah 一番いい dapat もの jawabannya は langsung isi saja di 3 buku 番で soalnya. す。 Karena Chokai ini tidak 回 banyak 答 waktunya. 用紙の問題1の Tapi yang 例 pertama の ini ところを biasanya 見 contoh てく dulu. ださい。一番いいものは3番ですから、 Jadi 答えは cara この ngisinya よう itu に書きます。 dibulatin di lembar jawabannya. 始めます。 Ini soal pertama, Ichibang. Sambil melihat gambarnya, telinga kita Ichibang. juga sambil fokus 旅行 mendengarkan 会社の人が mendengarkan 学生に soalnya. 話しています。 Oke. 学生ははじめに何をしますか？ Oke, hajime ni nani o shimasu ka? 桜日 Gakusei. 本語学校の皆さん、ここに来てください。今からみんなで写真を撮ります。 Oke, 写真を写真を撮った後 今からはフリータイムです。ご飯を食べたり、お寺を見たり、 Oke, ini 買 tadi い物 setelah をしたり、 foto, 好き sesi な foto. ことをしてください。2時にまたここへ来てください。では、写真を撮りましょう。 Oke. Yang dilakukan setelah ini atau 学生 saat は ini? はじめに何をしますか？ Oke, yang dilakukan oleh Gakusei yang pertamanya adalah Sashingo Torimasu. Langsung saja isi jawabannya nomor 2. Bulatin aja karena ngebulatin soal jawabannya itu cukup lama. Nah, kalau tidak Niban. ada bunyi Depato teng de tong itu kita harus 男の fokus 人 lagi と ke soal 店の人 berikutnya. が話しています。男の人は何階に
行きますか？ Oke, nangkai ni ikimasu ka? すみません。 Otoko no hito. メガネ売り場はどこですか？ 6階でございます。6階ですね。 Oke. ここははい何階ですか？ 2階でございます。あ、どうも。 Oke, lokai jawabannya. Kalau udah dapat jawabannya 男 langsung の人 isi は soalnya. 何階に行きますか？ Lokai ni ikimasu. Isi jawabannya dulu, jangan lama-lama. Kalau udah ada bunyi teng tong itu kita langsung fokus ke soal berikutnya. 3番、教 Oke, 室で pertama kita dengarkan yang jadi soalnya, baru kita fokus mencari jawabannya saja, tidak perlu sampai harus mengerti semua isi dari soal cokainya. Oke, kita lanjut. どの本を持ってきますか？ Oke, dono hongo motte 明日 kimasu か ka? ら日本語のクラスが始まります。 Oke, nihongo no この kuras. 日本語1は毎日使いますから Oke, nih. 忘れないでください。 Oke, pertama nihongo Ni wa- ichi. 今は使いません。 Oke, yang nihongo それ kedua から tidak dibawa. 明日は火曜日ですから漢字の授業もあります。 Oke, kanji juga ada. 漢字の本も持ってきてください。 Oke, 先生、この本は？その本は練習に使う本で oke, す。 ini buku うちで Renshu. 使ってください。 Oke, digunakan di rumah jadi tidak perlu dibawa. Jadi jawabannya 学 nomor 2. 生は明日どの本を持ってきます Oke, か？ nomor 2 langsung isi saja jawabannya. Bulatin. Karena cukup lama ngebulatinnya itu. Jangan sampai kita keteteran. Kalau keteteran itu bisa kacau dan fokus kita bisa kurang. Oke, sudah ada Yomba. bunyi itu langsung Onna kembali no ke hito to soalnya. 男の人が話しています。男の人は何をしますか？ Oke. この部屋暑いですね。そうですね。窓を開けましょうか。いえ、 Aduh. 今日は風が強いですから窓は開けないでください。 Oke, 2 ini sudah エア bukan コンをつけましょう。 antara 2 ini. そうですね。 Oke, skemaso artinya menghidupkan. Jadi 3男 番 の人 jawabannya は何をし langsung ま isi すか？ saja. Oke, jadi sambil kita melihat soal itu kita mungkin sudah bisa memikirkan atau menebak-nebak apa yang akan ditanyakan. Ini ada membuka sama menutup jendela, lalu menghidupkan sama mematikan AC. Jadi kita tandain apa yang kemungkinan jawaban benar dan bisa juga tandain yang sudah pasti salah. Lanjut. Oke, gobang. Ini kita sudah sambil melihat soalnya. Oke, ini ada yang besar atau panjang sama yang 5 pendek 番、 sama yang 男の bermotif 学生 dan と putih 女の polos. 学生が話しています。 Fokus dengarkan 女 soalnya. の学生はどのカーテンを買いますか？ Oke, dono kate 明日は 何をしますか？ beli カーテンを買います。カーテンを？小さいカーテンですか？ oke い cisai. え、大きいカーテンです。 Oke, jadi pilih 私の部 oki 屋に sudah bukan 最初からあ 3  りま dan した 4 が、 ini bukan. あまり好きなデザインではあ Jadi りま tinggal せん dua でし ini. た。花の絵でそうでしたか。どんなカーテンにしますか？白で何も書いていないものにし Oke, ます。 ini petunjuknya. Jadi jawabannya yang nomor 1. 女の学 Yang 生 putih は tidak どのカー ada テンを買いま polanya. すか？ Isi saja langsung jawabannya nomor 1. Bulatin sampai ada bunyi teng nong itu kita harus fokus balik lagi ke soalnya.
6番。Ini masih jenis yang 車の後ろ pertama. で男の人と Dari gambarnya 女の mungkin kita 人 sudah が bisa 話し menebak-nebak. ています。 Kurang lebih sama seperti 男 tadi の人は cara menjawabnya. どのカバンを取りますか？ Dono kabang o 原さん torimasu の ka? カバンはどれ？その白いの。こ Oke, れ？ yang putih. その横の。ああ、これ。結構大きいね。 Oke, oki itu petunjuknya dan putih oki 男 besar. の人は Jadi ど nomor の 2. カバンを取りますか？ Jawabannya nomor 2. Langsung bulatin. Bentar, tadi kita belum menjawab yang tadi. Ini tadi nomor 1. Ini nomor 3. Ini nomor 2. Ini nomor 3, nomor 2. Contohnya tadi yang hangat. Oke, kita lanjutkan. Sampai mana tadi? Oke, nomor 7. Soal terakhir di Mondai Ichi yang text based comprehension. 7番。駅で女の人と駅員が話しています。 Oke, 1, 2, 3. 女の人は何番ホームの電車に乗りますか？ Oke, Namban Home no す Densha. みません。1番ホームの電車は京都に行きますか？京都ですか？いえ、1番ホームと2番ホームは大阪行きです。 1番dan 2番sudah bukan? 3番と4番です。 Ya, antara 3 3番 atau と 4. 4番ですね。あ、でも今日は日曜日ですから、4番ホームの電車は京都には止まりません。そうですか。 4番 わかりまし tidak た。 Yombang tidak berhenti di Kyoto. Tadi katanya jadi pilihannya adalah yang benar Sambang. 何番ホームの電車に乗りますか？ Langsung bulatin saja kalau sudah yakin jawabannya. Karena ngebulatin perlu waktu kan. Oke, ini Mondai kedua. Itu kurang lebih masih sama dengan yang pertama. Cara-cara ngejawabnya juga sama. 問題2。 Mondai 問 ini 題2では、 di はじめ soal に nomor 2, jenis 質 soal 問 nomor を 2. 聞いてください。 Jadi yang pertama sama seperti tadi, Sore dengarkan kara dulu 話 soalnya, を聞いて、 lalu 問題 dengarkan 用紙の ceritanya atau 1 percakapannya, から baru 4 pilih の中から jawabannya. 一番いいものを一つ選んでください。では、練習しましょう。 Oke, ini latihan dulu. Biasanya yang pertama itu latihan dulu. Jadi santai aja. 例、女の学生と Ini contohnya dulu. 男の D. 学生が話しています。 Soalnya Hutsuka, Mika, 二人は Yoka, Itsuka. いつプレゼントを買いに行きますか？ Oke, jadi tanggal. 来週、さくらいますか？来週、さくらさんの誕生日プレゼントを買いに行きませんか？そうですね。5日が誕生日ですから、3日か4日に行きましょあ、ちょっと待ってください。私は3日と4日はアルバイトがあります。 Oke, Mika, 2 Yoka 日はダ tidak メです bisa. か？う。いいですよ。 Yoka. じゃあ、 Oke. 授業が終わった後に行きましょ Oke, jadi jawabannya Hutsuka. Nomor 1. 2人は Ichiban. いつプレゼントを買いに行きますか？一番いいものは1番です。回答用紙の Kaito Yoshi no 問題2の Mondai 2の
例のところを見てください。 Lihat di lembar Ichiban jawabannya, ii itu ada mono wa contohnya, contoh 1番ですか cara ら ngisi 答 jawabannya え yaitu は di このよう dibulatin に書きます。 dengan pensil 2B, では contohnya. 始めます。 Oke, ini jenis soal yang kedua. Jadi di jenis soal yang kedua ini sebenarnya sama aja cara ngejawabnya dengan yang pertama. Cuma bedanya ini kita fokus ke poin pentingnya atau apa yang kesimpulannya. Kalau yang pertama kan itu berbasis tugas, apa yang dilakukan atau apa yang dipilih. Oke, kita dengarkan soalnya. Ichiban. 郵便局で女の人と郵便局の人が話しています。女の人は Ini いく pertanyaannya. ら払いますか？ Oke, ikura haraimasu ka? 80円の切手を2枚ください。 80 yen. 80円の切手を2枚ください。 2枚ですね。160円です。 Oke, jadinya あ、 160. それからはがきもください。 Oke, 何枚 hagaki です juga か？ beli. 5 Berapa 枚お lembar? 願いします。 5枚. では、はがきが5枚で250円ですから、全部で410円です。 Oke, じ jadi ゃあこれ semuanya で 410 yen. Ini jawabannya adalah 410 yen 女 yang の人 dibayar は onna no hito. いくら払いますか？ Oke. Selanjutnya nih Bang. 2 Ada 番。図書館 Nisatsu, で Gosatsu, 男の学生と図書 Nanasatsu, 館の人が Jus. 話しています。男の学生は本を何冊借りましたか？ Oke, Nansatsu karimashita ka? Itu 借り fokusnya. るのはここでいいですか？はい、 Oke, お願いします。 belum 7冊 disebutkan です lagi. ね。 Oke, Nanasatsu. すみません。学生の方は5冊までです。 Oke, え、 tapi pelajar So hanya bisa desu ka? 5 saja. ええ、先生は10冊までですが、 Oke, わかりま guru した。 bisa sampai じゃあ、 10. この2冊はいいです。 Oke, tadi di awalnya 7, tapi karena tidak boleh hanya 5 saja, 男の jadi 学生は duanya 本を dibalikin 何冊 jadi 借りま jawabannya したか？ Gosatsu karimashita. Si otoko no hito. Oke. Sambang. Ini ada kuruma, basu, shinkansen, hikouki. Oke. Kita udah Sambang. bisa memperkirakan 女 apa の人 pertanyaannya. と男の人が話しています。男の人は大阪まで何で行きましたか？ Oke, Osaka made nani お de 正月 ikimashita は ka? どこかへ行きましたか？大阪の家へ帰りました。毎年、正月は親と一緒に過ごします。そうですか。大阪へは何で行きますか？ Nih, poin 今回 pentingnya. はバスを使いました。 Oke, い kali つ ini もは pakai 車で行きますが、 bis. 少し疲れていましたから。 Biasanya pakai 新 mobil. 幹線や飛行機は？新幹線は便利ですが、ちょっと高くて、 Shinkansen 飛行機 mahal. は空港がちょっと遠いですね。そうですか。 Pesawat jauh dari bandara, jadi tadi kongkai basu. 男の人は Jawabannya 大阪まで何で行きましたか？ ini de ikimashita ka, jadi pakai basu de ikimashita. Langsung isi jawabannya. Sampai bunyi tengtong itu waktu ngisi jawaban kita sudah habis. Fokus lagi ke 4 soal 番。 berikutnya. 女の Jangan 学 sampai kita masih 生と ngisi aja. 男の Nanti 学 fokus 生 kita が bisa hilang. 話しています。 Kuncinya di cokai itu 女の fokus 学 saja. 生は明日何時ごろ学校へ来ますか？ Oke, nanjigoro 明 gakko 日 e のテスト ikimasu. 早いですね。 Ikimashita. そうですね。
9時はちょっと早いですね。田中さんは何時に来ますか？そうですね。テストの10分ぐらい前に来ます。そうですか。私は30分ぐらい前に来て少し勉強します。そうですか。Oke, yang laki-laki itu 女 8時の学30生 分. は Onna no gakusei itu 何時ごろ学校へ来ますか？ ini tadi yang maksudnya yang perempuan itu yang 30 menit lebih dulu, kalau yang laki-laki yang 10 menit sebelum tesnya. Oke, langsung ke Gobang. 5番、男の学生と Gobang. 女の学生が話しています。二人はいつ映画を見に行きますか？ Oke, itu eiga o 今週 mini ikimasu ka? 一緒に映画を見に行きませんか？今週はちょっと忙し Oke, くて、 konsu そう tidak です bisa. か。 Kita buang で dulu も dua itu. 来週は大丈夫ですよ。火 Antara 曜 dua 日 ini, か tiga atau 水 empat. 曜日はどうですか？そうですか。 Kayo. じゃあ、火曜日がいいです。水曜日はバイトがありますから。 Oke, いいですよ。 kayobi. Langsung isi jawabannya kayobi. Raishu no 二人は kayobi. いつ映画を見に行きますか？ Raishu no kayobi. Soal terakhir di Monday 2. Ini kita bisa sambil mengamati Koen, Depato, Toshokan, 6番、 Eigakan. 男の人と女の人が話しています。女の人は明日どこへ行きますか？ Oke, doko e ikimasu ka? 山田さんは Si onna 休みの no 日、何をしますか？そうですね。公園でジョギングしたり、デパートに買い物に行ったりします。そうですか。明日は何をしますか？ Ini 明 ashita, 日は雨ですから、多分図書館で本を読みます。田中 Oke, さん ini は？ yang jadi Watashi poin wa utamanya. 友達と映画を見に行きます。そうですか。 Ini yang laki-laki tadi, Eigakan. Kalau yang biasanya, Onna no si hito wa onna no hito ke Koen sama ashita Depato. どこへ行きま Tapi すか？ besok, karena hujan, dia pilih ke Toshokan saja. Nah, ini Monday 3. Kayaknya Monday 3 sama 4 ini yang gampang-gampang saja ここ di で Monday. ちょっと休みましょう。 Oke, istirahat dulu. Tapi istirahatnya bentar banget. Kayaknya satu menitan saja. Kayaknya untuk N5 yang sulit itu Chokai Monday pertama sama Monday kedua saja. Kalau ketiga dan keempat ini cukup mudah karena singkat-singkat saja. Tapi kadang bisa kurang fokus juga. Kalau kurang fokus itu Dewa. bisa また bisa 続けます。 bisa kelewatan ngedengarnya, dan karena ini singkat jadi sedikit aja kelewat itu kita bisa 問題 mungkin 3 nggak bisa jawab 問 soalnya. 題3では絵を見ながら質問を聞いてください。 Oke, sambil melihat 矢 gambar 印の人は dengarkan soalnya. 何と言いますか？ Jadi apa yang akan 1から diucapkan 3の中から orang yang 一番いい ditandain ものを panah ini. 一つ選んでください。 Oke, jadi jawabannya cuma tiga で saja. は練習しましょ Jadi buat yang ngegaca itu kemungkinan benarnya lebih banyak karena cuma 3 pilihan saja. 例、ご飯を食べます。 Tapi kalau bisa jangan sampai 何と言 ngegaca. いますか？ Ini contoh Ichi. yang pertama. う。ごちそうさまでした。 Bukan Ni. karena belum makan. いただきます。 Tadakimasu itu jawabannya. じゃあまた。 Oke.
Yang 3 juga 一 bukan. 番いいものは Jadi 2 nibang. 番です。 Langsung isi saja karena di sini 回答用 kita 紙 perlu の cepat dan 問 fokus. 題3の例のところを見てくだ Soalnya さい。 memang terlihat mudah tapi kadang kita 一 bisa 番いいも hilang のは fokus dan 2 mungkin 番 nggak で bisa すか dengar. ら、答 Apalagi えは yang このように書 yang きます。 tempat duduknya di pojok kan, jauh Dewa, dari tape 始めます。 recordernya. Oke, ini satu sambil lihat gambarnya, dengerin 1 soalnya. 番初めて会う人に挨拶をします。 Oke, 何と言いますか？ 言いますか？ 1、山田です。よろしくお願いします。 Oke, perkenalkan diri. Ni. Yamada desu. 山田です。どういたしまして。 Do itashimashite, bukan. 3、 Jadi satu 山田で kayaknya. す。こちらこそ。 Kochi bukan juga samban. Jadi kita sudah yakin jawabannya nomor 1. Langsung isi jawabannya, harus cepat. Karena soalnya singkat, kita harus balik lagi fokus. 2番 Lihat soalnya. 先生の部屋に入りま Lihat す。 gambarnya. 何と言いますか？ Oke, apa yang 1、 diucapkan た saat だいま ada ima, Ni. bukan. 入りました。 Hairimashita, bukan San. juga. Itu udah. 失礼します。 Oke, jitsurei shimasu itu yang benarnya. Lihat kan, itu singkat banget soalnya. Jadi kalau sedikit saja, satu kata saja kita 3番 kelewatan, itu Tomodachi ni nggak bisa お jawab. 土産をあげ Hasilnya ます。 jadi ngegacha. 何と言いますか？ Oke, omiyage. 1、なんと言いまこすか？れ、私の国のお菓子です。一つもらいます。 Hitotsu moraimasu, bukan. これ、私の国のお菓子です。一つどうぞ。 Oke, hitotsu dozo Sam. bisa. これ、 Dua. 私の国のお菓子です。一つください。 Hitotsu kudasai itu minta. Tapi ini memberi. Jadi nomor 2 tadi hitotsu dozo. Tapi cuma dikasih satu saja. Nggak diambil semua. Jangan diambil semua. 4番 Oke, Yombang. Fokus 食 lagi 堂 kita. です。こ Sekido. こに座りたいです。 Oke, 何 ingin と duduk 言 di いま sini. すか？ Apa yang diucapkan si orang yang Ichi. ditandain panah ini? ここいいですか？ Kokoi desu ka? Boleh, itu こ bisa. こ座りませんか？ Kosuarimasen ka, itu ngajak Sam. orang lah. ここ座りましょうか？ Sama saja, itu juga ngajak si pelayannya. Pas jawabannya itu yang pertama sudah pasti. 5番食堂で友達と食べています。 Oke, 塩が欲しいです。 oke, 何 ingin と言い shio, ますか？ ingin garam. Apa yang diucapkan? 1、すみません。そこの塩を取ってください。 Shio totte kudasai. すみません。そこの塩を使いましょうか。 Tsukaimashou ka? Bukan. 3、 Nomor 2 bukan. Sumimasen. Kayaknya nomor 1. この塩をあげますか？ Shio agemasu ka? Bukan juga. Kayaknya yang jawabannya yang nomor 1, Ichiban. Kita isi langsung. Ada bunyi itu langsung fokus balik ke sudah selesai mondai 4. 問題4 Gampang で kan? は Asal kita Enado fokus ma pasti arimasen. gampang. Tapi 文を聞いて1から3の中から一番いいものを一つ選んでください。 mondai 4 jenis soal yang terakhir di soal JLPTN 5. Jadi di JLPTN 5 itu tidak ada cokai yang panjangnya. Itu cuman mondai 4 yang terakhir ini jenis soalnya quick response. Apa jawaban atau respon yang tepat dari kalimat sebelumnya yang diucapkan yang jadi soalnya?
kurang lebih sama seperti tadi, tapi ini tidak ada gambarnya. Jadi mungkin lebih banyak fokus lagi kita, jangan sampai ketinggalan mendengarkan kata demi katanya. Oke, kalau yang ini tadi nama jenis soalnya verbal equation. Yang jenis soal yang ketiga tadi verbal equation, yang keempat ini quick response. Jadi di sini juga cuman ada tiga jawaban saja. Jadi buat yang ngegaca lebih banyak hokinya itu sepertiga kita bisa benar. Kalau kita kelewat ngedengar, kita bisa ngegaca saja daripada nggak 一 jawab つ kan. 選んでください。 Fokus. 練習しましょう。 Naikin fokus kita. Oke, ini latihan dulu kayaknya. 例、コンビニはどこ Nggak で ada すか？ contohnya. Kombini wa doko desu ka? 買い物です。 Kaimono bukan? 2、あそこです。 Soko desu. Bisa-bisa. 3、こちらこそ。 Kochira koso bukan? 一 Jadi 番 jawabannya いいも nomor の 2. は2番です。 2番です。回答用紙の問題4の例のところを見てください。 Jadi lihat di 一番いいもの lembar は jawabannya. 2番ですから、 Jawabannya adalah答え nomor 2. こ Jadi のように書きま cara す。 menjawabnya seperti ini aja. Itu contohnya. では、始めます。 Bulatin nomor 2. Karena itu jawabannya. Ini yang pertama Ichiban. 1番、今、何時ですか？ Keima nanji desu ka? 1、 Sekarang jam berapa? 4月です。 Shigatsu bukan itu Ni. bulan. 4日です。 Yokka desu bukan juga tanggal. 3、 4時です。 Yoji desu jam 4. Oke, jawabannya Yoji desu. Asal fokus pasti gampang saja soal jenis soal yang ini. 2 Kayaknya 番、 di semua level Tanaka-san ada wa quick 大 response. 学はどこですか？ Oke, daigaku wa doko desu ka? 1、富士大学です。 Fuji daigaku desu bisa. 東京にあります。 Tokyo ni Sam. arimasu. 東京駅から近いで Bisa す。 juga sebenarnya. Tokyo Kikal Chikai desu bukan? Oke, aduh. Yang mana ya? Kayaknya yang satu. Fuji daigaku desu. Bukan Tokyo ni arimasu. Karena soalnya bukan doko ni arimasu ka, tapi doko desu ka. Jadi Fuji daigaku desu. Tapi agak membingungkan kalau kita mungkin agak ragu antara dua soal, ya mungkin pilih aja yang menurut kita paling tepat. Dan ini di sini harus cepat, tidak bisa mikir lama, dan mungkin di sini juga kita tidak bisa nandain dulu baru jawabnya nanti. Nggak bisa juga di Chokai ini. Jadi harus cepat memutuskan jawabannya. Ya kalau nggak tahu atau bimbang banget ya ngegaca aja antara dua tadi kan, satu atau dua. Tapi itu jawabannya nomor 1, Tokyo Daigaku desu. Kita lanjutkan. 3番、 Sambang nomor 旅 3. 行はどうでしたか？ Oke, Ryoko wa do deshita ka? Bagaimana 京都でした。 Ryoko-nya? Kyoto Ni. deshita bukan? 楽しかったです。 Tanoshikatta bisa-bisa. Sam. Kayaknya itu jawabannya. 3日間でした。 Kapan deshita? Bukan. Itu jangka waktunya. Oke, jawabannya nomor 2. Isi jawabannya. Langsung ke soal nomor 4. 4番、 Yongbang. 一緒に昼ご飯を食べませんか？ Oke, ini mengajak. Ichi. Eh. いいですね。 いいですね。ええ、食べません。 Tapi masih bukan. Nomor 2 Sam. bukan. いえ、食べます。 Iya, tapi mas bukan juga.
Iya, tapi kata kerjanya tak mas. Oke, jawabannya nomor 1. Jangan banyak-banyak 5番 ngegaca guys. この薬はご飯の後に飲んでください。1、Apa tadi? はい、 Bentar gue. そうしましょ2、Nah kan, う。はい、 aku Onegai yang shimasu. sedang nge-record soal ini aja bisa 3、 hilang Hai. fokus わかり dan ました。 langsung nggak bisa jawab. Dan di JLPT kita nggak bisa ngulang, jadi ngegaca aja kalau seperti itu, dan harus cepet-cepet balik 6 fokus番 lagi. この車、ど Kalau この di です sini か？ aku bisa ngulang. Aku ulang dulu soalnya Ah. tadi nomor 5. Ini entah kenapa di 5 sini ya 番、 audionya nggak bisa ご飯の後に飲んでくだ nggak さい。 bisa masuk, jadi こ aku の pakai 薬は device ご yang 飯の後に飲ん beda でく buat ださい。 memplay audionya. Oke, gobang tadi. 5番、 Gobang, この薬 gobang. はご飯の後に飲んでください。 Oke. 1、はい、 薬はご飯そうのしましょ後に配送しましょう。Bukan Hai. kayaknya itu tadi. う。お願いします。 Onegaishimasu, bukan juga. 3、はい、わかりました。 Oke, sambang yang paling tepat. Rokubang, soal terakhir di soal cokai ini, Rokubang. di sesi cokai. この車、どこのですか？ Kono kuruma doko no desu ka? Mobil ini dari Akaino mana? desu. Tahu di mana? Akaino, yang Ni. merah bukan. 私のです。 Watashi no desu, milikku bukan Sam. juga. 日本のです。 Nihon no desu. Ya, Nihon no artinya dari Jepang atau buatan Jepang. Nihon no kuruma. Oke, selesai sudah. Semua soal-soal di Cokai. Jadi, ini kesimpulannya tadi ada 4 jenis soal, 4 mondai. Yang mondai pertama itu text based comprehension. Jadi, pemahaman berdasarkan tugas. Cara menjawabnya dengerin soalnya, lalu dengerin percakapannya, baru jawab. Lalu yang kedua itu comprehension of key point. Jadi kita mencari poin utamanya atau yang pentingnya. Untuk cara menjawabnya itu kurang lebih masih sama dengan yang pertama. Itu dengerin soalnya yang jadi pertanyaannya, baru kita fokus mendengarkan percakapannya untuk mencari jawabannya. Jadi ingat ya, mencari jawabannya, bukan tidak harus untuk memahami seluruh isi dari cokainya. Kita cukup fokus mencari jawabannya saja. Lalu yang jenis soal ketiga itu verbal expression. Itu yang orang ditandain panah. Apa yang akan diucapkannya yang tepatnya. Kita lihat gambarnya. Kita lihat konteksnya, gambarnya. Lalu pilih jawabannya. Itu jawabannya cuma ada 3 saja. Jadi lebih mudah lah ini. Soalnya juga singkat-singkat saja. Tapi di sini perlu fokus yang tinggi. Jangan sampai kita ketinggalan cokainya. Ketinggalan satu kotoba aja itu kadang bisa membuat kita nggak bisa ngejawabnya. Lalu yang keempat, ini juga kurang lebih sama seperti yang mondai ketiga. Ini nama jenisnya quick response. Jadi respon yang cepat. Jadi nanti ada soalnya atau percakapan kalimat pertama, lalu kita pilih apa tanggapan kita yang pas untuk menanggapi atau merespon pertanyaan atau kalimat yang sebelumnya. Oke, seperti itu. Ini juga perlu fokus. Malah ini yang lebih tinggi lagi fokus kita harusnya, karena tidak ada gambarnya. Kita fokus ke
telinga kita, fokus. Oke, itu saja. Jadi kunci utama dari sesi Chokai ini yaitu menurutku adalah fokus dan konsentrasi. Tatap mata ojan. Jadi pastikan fokus ya guys. Buat yang mungkin pikirannya masih banyak isinya itu keluarin dulu, buangin dulu, lupain dulu. Yang saat kita menghadapi ujian JLPT itu fokuskan ke satu tujuan dulu, yaitu mengerjakan JLPT. Di Chokai ini kurang lebih waktunya 30 menit untuk yang N5 ini. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan semoga yang ikut JLPT bisa lulus sesuai harapannya. Amin.